Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ари аҭыжьымҭаҿы иҳамоуп алшара Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асцена анҭыҵ аус зуа аҿари ҳареи ҳаибадырырц. Дара рыбжьара иҟоуп асцена аусзуҩцәа, адизаинерцәа, аӡыргара знапы иану атеатр амузеи аиҿкаара иаҿу. Зегьы рҳәоу еиқәшәаны команда бзиак еиԥш аус руеит. Иҟарҵахьоу маҷӡам, аха макьана иҟарҵараны иҟоу еиҳагьы ирацәоуп. Сара даара сгәы иахәоит иахьа аус зуа аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи рус ишазнеиуа, даара аџьабаа адуп рус, иара убасгьы абзиабара. Убри зегьы иреиҳауп, пату еиқәҵашьа рдыруеит. Дара рус, аӡәаӡәала рнапы зку аус, даара ицәгьоуп. Атеатр аҩныҵҟа иҟоу уи акәамаҵамақәа даара ирацәоуп. Аспектакль ҭужьаанӡа даара аџьабаа дубалароуп. Аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи иахьа атеатр аҿы аус зуа зегьы аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьуп. Сара уи сгәы артны исҳәоит, избанзар, дара ишазыҟоу збоит. Ҳара ҳаспектакльқәа цәгьоуп, абри ҳапремиера ҵыԥх иқәҳаргылаз Ромео и Джульетта атәы уҳәозар, арежиссиор Адгәыр Кове арахь данаауаз, ҳазхәыцуан абри атехника аганахьала, ҳара иҳалшоз маҷын. Избанзар, ауаҩы Аԥсны анҭыҵ аус зухьоу, абри ара дааины проблемақәак иоур, уи ҟалашьа амаӡамызт. Убри инаркны, амшьҭа бзиан сҳәар сылшоит, аспектакль Ромео и Джульетта, Адгәыр Михайлович Ақаҩба даара имариан. Убри инаркноуп абарҭ аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи зегьы абзиабара анаадырԥш, атеатр абзиабара аадырԥшит. Иара уаҳа акагьы аҭахӡам. Бзиа иубозар, аҟазара бзиа иубозар, иҟауҵо зегьы абас аҷҷаҳәа ихышәшәо ицоит. Хаҭала шьоукы иахьа ҳрыцәцәажәеит, шьоукы иҳалымшеит иахьа рбара, уаҳа ҳзыцәцәажәаз рыда рыӡбахә шәҳәар ҳҭахын. Ҳәара аҭахума, исҳәар сҭахуп, ҳара агардероб аҟынтә иуҳәозар, убрагь аӡӷаб дҳамоуп, дқәыԥшуп, даара бзиа илбоит, аԥхын агардероб аус анамуа ус дҳацхраауеит, уи Рамита Клычева, ԥсышәала аҷҷаҳәа дцәажәоит, еилылкаауеит аԥсшәа. Иара убас абжьаҿы абри азвукорежиссиор ҳәа Даниил дыҟоуп аҷкәын, уигьы дҿыцуп, даара ибзианы ихы ааирԥшуеит, игәаԥхоит. Асахьаркыратә алашара атәы уҳәозар, ҳара дҳамоуп Џьумбер Чамагәуа, зегьы дырдыруеит, аԥсуа театр аҿы аус иуеижьҭеи даара акыр ҵуеит, аха есымша дҳаҳәоит, ҷкәынак дысзышәыԥшы, ҷкәынак дысзышәыԥшы, абыржәы дҳамоуп Иосифиди ҳәа аҷкәын, даара ибзианы иус дазнеиуеит, иара асахьаҭыхҩы иоуп. Ушьҭа абас хәыҷы-хәыҷла Џьумбер иирҵоит иус, нас аԥышәа имоуп Урыстәыла дцаны аҵара иҵарц. Аԥсуа театр амузеи ишахәҭоу аиҿкаара знапы алаку рыбжьара дыҟоуп атеатр аусзуҩ Лана Басариаԥҳа. Иҳәатәуп лара уи азы иҷыдоу адыррақәа шлымоу, амузеитә ҭыԥқәа рырхиара иазку аҵара дахысхьеит Британиа ду ауниверситетқәа руак аҿы. Артистцәа рфотосахьақәа, ақәыргыламҭақәа рҟынтәи афоторепортажқәа, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы атеатр афишақәа, урҭ зегьы аамҭа ишашьашәало аинтернет аҭагалара, насгьы амузеи аекспозициа алагалара, лҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ируакуп. Уи адагьы ааигәа Ланеи лҩызцәеи атеатр аҿы ирыԥшааит арежиссиор Нели Ешԥҳа иқәлыргылаз аспектакль «Алибеи» аҟны ихәмаруаз актиорцәа иршәырҵоз акостиумқәа. Дара ҟазара ҳаракыла иҟаҵоуп, напыла иқәҵоуп. Атеатр аусзуҩцәа ирҭахуп афинанстә цхыраара, арҭ акостиумқәа ирыцқьаны амузеи аҿы иӡыргарц. История этих костюмов очень богатая и очень интересная. Сами костюмы невероятные просто, если вы посмотрите детально, если рассмотреть, они очень интересные. Они шились в мастерской МХАТ для спектакля «Алибей», который был поставлен Нелли Эшба. Спектакль поставлен был в 2005 году. И, к сожалению, он недолго, да, прожил на сцене Абхазского драматического театра. Я лично очень надеюсь, что когда-то спектакль будет снова на сцене. И, возможно, эти костюмы уже не будут использованы в спектакле, но мы планируем их выставить в нашем музее. Но для того, чтобы их выставить, конечно, тут нужна кропотливая работа по восстановлению костюмов, так как прошло немало времени, костюмы, конечно, не сохранили ту красоту и качество, в котором они были изначально. И я знаю, что они были дорогие, да? Они были очень дорогие, да, заказали, да, да, делали где-то не Они шились в мастерской МХАТ. Они безумно дорогие, очень красивые, и их много, это просто малая часть того, что у нас есть. Есть безумно красивые головные уборы, детали к этому спектаклю. Есть очень большое количество, есть всё это, и есть, то есть это малая часть того, что у нас есть. И мы потихоньку сейчас фотографируем эти костюмы, собираем всю информацию, и нам бы хотелось, чтобы хотя бы в цифре для начала была отображена история этого спектакля, история костюмов. А позже мы планируем выставить часть костюмов. Конечно, тут большое количество их, и невозможно все костюмы выставить в музее, но часть мы планируем, конечно, выставить. Но есть костюмы, которые хорошо сохранились и которые не требуют какой-то такой реставрации, но есть те, которым точно нужна профессиональная рука. Я думаю, что это нужна тонкая работа, и это будет достаточно Это тонкая дорого, да, работа, чтобы всё это, да, это немалые вложения в восстановление костюмов, но мне кажется, что это очень важно, так как таких костюмов практически нет. Я делала магистратуру в Лондоне, закончила Кингстонский университет. У меня специальность куратор-музеевед, куратор выставочных экспозиций. Мне всегда это было интересно, создавать пространство для того, чтобы выставить то или иное произведение искусства, а в нашем случае это можно считать произведением искусства, это настолько красиво. И я очень рада, что я нашла по специальности работу в Абхазии, правда. Здесь очень много фотографий, которые тоже нужно оцифровать, восстановить. То есть реставрационные работы, конечно, здесь нужны большие. Здесь у нас хранятся тоже афиши старые. То есть есть одинаковых очень много. Но это не значит, что можно выставить только одно, остальное всё вот так хранить в таком состоянии. Их всех нужно хранить в подобающем состоянии. Там температура очень важна. Здесь старые пьесы хранятся. Ну, планируется выставить в экспозиции, иметь несколько пьес, таких самых значимых. Но в основном они будут храниться у нас в архиве. Ну, что значит выставить? Ну, как можно пьесу выставить? Можно просто, вот, допустим, мы берём пьесу, открываем её. Это можно лицевую сторону, можно главную страницу, вот так. А, имеешь в виду под стеклом? Под стеклом, конечно, да. Всё должно быть под стеклом. Здесь должна быть определённая температура. Здесь всё будет меняться. От цвета стен до освещения. Освещение очень важно в музее. От этого, в принципе, зависит то, как будут смотреться экспонаты. И, ну, мы будем работать уже с художником непосредственно и будем согласовывать все эти детали. Ну вот, у нас планируется вот здесь выставить костюмы, про которые я говорила. Да, то есть вот в этой части, да, получается? Ну, хотелось бы, чтобы человек, который зайдет в музей, он первым, что увидит, это вот красивые, яркие костюмы. Очень хочется, чтобы посетитель в музее хотел вернуться в музей. И музей ведь это ведь не про прошлое только, это про настоящее и будущее. И хочется, чтобы все это сохранилось. И как бы банально это ни звучало, это наша история, которая очень богатая, и нам очень важно ее сохранить. Лана, есть один вопрос, который, я думаю, что многих волнует. Я помню, когда раньше здесь, еще до ремонта театра, в фойе висели большие фотографии всех самых известных актеров. Да. Вернутся ли эти фотографии? Обязательно, обязательно вернутся, как только мы получим поддержку со стороны Министерства культуры, мы начнем с фотографий. Иарбанзаалак аспектакль ақәыргылара уи асцена анҭыҵ иҟоу рџьабаа ду ацуп. Уахь иаҵанакуеит бжьыла аспектакль еиқәзыршәо, адекорациақәа ҟазҵо, актиорцәа русуразы аспециалистцәа, адизаинерцәа уҳәа. Атеатр адиректор ихаҭыԥуаҩ Шьарида Ҭыжәԥҳа лажәақәа рыла, иахьа атеатр аҿы еизеит аусурахь акырӡа агәыбылра змоу аҿар. Маҷк урҭ русура иацу акәамаҵамақәа еилаҳкаарц азы алшара ҳауеит. Аԥсуа театр аҟны сара ԥыҭк ҵӡом аус зуеижьҭеи, шықәсык иацҵаны ҵуеит. Ара ҳара ҳус иаҵанакуа адекорациа аргылара, иара ахаҭа асцена, аспектакль анцо ахылаԥшра, зегьы-зегь шаҭаху аус аулартә еиԥш, адекорациа аума, асцена аҩныҵҟа, иара адекорациа иаганахьала амҩаԥгара, убри зегь ҳара ҳус иаҵанакуеит. Ари даара аинтерес зҵоу усуп. Даара иаҳгәаԥханы, ҳазегь аилибакаара ҳаманы убыс аус ҳуеит. Иара ахаҭа ҳара ҳус имҩаԥаҳго ауп аспектакль зырлахҿыхуа, адекорациа зегьы-зегь иҩахатәума, акы лбаагатәума, убри зегь ҳара, урысшәала иҳәозар, за кулисами ҳтәаны, акнопка иақәыӷәӷәатәызар иҟаҳҵоит, ус напылоума, акы иҩахатәызар ҳҩахоит. Егьыс аспектакль анцо аамҭазы ауаажәлар иааиуа, иахәаԥшуа, уи актиорцәа рыхәмаршьа ауп ирбо, рхымҩаԥгашьа изҿу аус ауп ирдыруа, аха ҳара ҳус здыруа маҷуп, избанзар ҳара асценахь ҳцәырҵӡом аспектакль анцо аамҭазы. Уигьы сара сгәаанагарала исҳәозар, аҵак ду амоуп, избанзар ҳазегь ҳаилибакааны имҩаԥаҳго зегьы-зегь ҳаицхырааны убри аспектакль ауп. Адекорациа зегьы-зегь убыс еиҿартәоуп, еимыхны, абри конструкциа ҳасабла убыс еибуҭартә иҟоуп иара адекорациа, ианаҟарҵоз убыс убри иазхәыцны иҟарҵеит, абжә гастроль ахь џьара уцома, уаауама, еимыхны иугар ауеит, нас уа еибуҭартә иҟоуп убыс. Ҳара асцена аусзуҩцәа ԥшьҩык ҳаҟоуп, Инал Ҷанба, Инар Адлеиба, Ерик Хаҭхәа. Ҳазегь ҳаицхырааны, ҳаилибакааны убыс аус ҳуеит, иҳалшо хәыҷы ала абас атеатр ҳацхраартә еиԥш. Для того, чтобы создать афишу, которая будет передавать полностью и атмосферу спектакля, его настроение спектакля, главный какой-то символ этого спектакля. Это проводится всегда очень большая аналитическая работа. Нужно сидеть на репетициях, нужно общаться с режиссером, смотреть то, как ставится свет, какая атмосфера у этого спектакля, для того, чтобы потом всю эту информацию объединить в один этот формат условный А3, да, постера, и создать рекламный какой-то хороший макет. А я вижу, вот вы уже приготовили афишу для нового, да? Да, это вот моя первая сейчас получается афиша, как я пришёл в этот театр. Это первая же и премьера сейчас наша будет «Цилиндра». Вот точно так же, как я вам сейчас рассказывал, этот процесс был довольно-таки там месяц, мы полтора занимались разработкой этой афиши. То есть, получается, вы сидели вначале на репетициях, смотрели на свет? Да, смотрел на то, как работают, смотрел на то, как ставится свет, общался с режиссёром, узнавал, что именно он хочет увидеть в своём постере. Потому что, например, я нарисовал ему до этого совершенно другой макет, в котором передавал больше, в общем, совсем другую историю. И пришлось это всё, хотя и получился хороший постер, но пришлось это всё прикрыть, потому что этот постер не передавал вообще абсолютно ничего о том спектакле, который ставит режиссёр. У режиссёра своя собственная подача этого спектакля, и, естественно, постер должен быть в соответствии с ним. Всё это должно быть очень органично. Шәара зегьы шәҿароуп. Хаҭала иара атеатр аус атәы зҵоз имаҷҩыми, усами? Убри шәазхәыцхьоума, шәдиректор шәеилацәажәахьоума, аԥхьаҟа џьара шәцаны акы шәҵарц, иара атеатр хаҭала хықәкыла иаҟоу? Иаша уҳәозар, ҳара убри азҵаара раԥхьаӡатәны ҳазхәыцуеит, есымша иҳаӡбоит, избанзар иара убыс иҟоуп, актиорцәа рзанааҭ зегьы шьҭырхуеит, аха ишыжәдыруа еиԥш, актиор асцена дықәларц азыҳәа даара аџьабаа батәуп, адекорациоума, алашароума, абжьоума, адиктор иоума, иара абилетиор иоума, урҭ ауаа адәаҟынтә иааугар, акагьы рзыҟамҵар ауеит. Убри азы даара иаҳҭахуп абыржәы аҿар аус зыдҳаруа, зхы аазырԥшуа, ибзианы астажировкахь иҳашьҭуеит, ишыжәдыруа еиԥш, Нодар Викторович даара ибзиан дырзыҟоуп аҿар, иара имоуп алшара, ҳара ҳминистерство, акультура министр ҿыц ҳгәы иаанагоит, алшара ҳаиҭоит, абас аҿар зхы аазырԥшуа Урыстәыла рышьҭра, астажировкоума, мамзаргьы курс ҳәа изышьҭоу мызкы, ҩымз аҵара аҵара. Уи даара имариоуп, аха иаҭахуп, имариамзаргьы уи ҟаҳҵароуп, уаҳа ҟалашьа амаӡам. Шарида, иара убас, иара атеатр азы иахьатәи аамҭазы даара акраҵанакуеит аӡыргара, иашами, атеатр аӡыргара, убри аганахьала шәызҿуи? Атеатр аӡыргара уи уажә зегь раԥхьаӡа игылоуп, аха ҳара ауадаҩрақәа рацәаны иҳамоуп. Атеатр аштат афотограф дамаӡам, авидеограф дамаӡам, уи зегьы, ишыжәдыруа еиԥш, ианумам, унапқәа ҿаҳәоуп, акагьы узыҟаҵом, аха излаҳалшо ала, атеатр бзиа збо ауаа ҳаԥхьоит. Ҳара есымша дҳацхраауеит Елза Ҷанба, уи ҭоурыхла аԥсуа театр дадҳәалоуп лҭаацәа рыла, лаб ара даара краамҭа аус иуан, иахьагьы дыҟоуп. Афотосахьақәа ҳзыҟалҵоит, убыс иҟоу ауаа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Убри зегьы макьана хәыҷы-хәыҷла излаҳалшо ала ҳаҿуп, аха ацхыраара ҳаур, аштат аҿы ауаа ҳаур, апатреҭ ҭызхуа, уи иара аӡыргара мацараз акәӡам изаҭаху, иара даара ихадароуп, избанзар ари зегьы аԥсуа театр аҭоурыхоуп иахьа иҟоу, иахьа шәареи сареи ҳахьеидгылоу, иахьа иаҳҟаҳҵо апремиера, уи зегь ҭоурыхуп, уи зегь џьара ианызароуп, авидео ианызароуп, афотосахьа ианызароуп. Работаю заведующей актёрской труппой. Моя работа, она очень интересна, потому что я постоянно нахожусь в общении с творческими людьми. Это, как известно, очень интересно. Да, я тот человек, который должен быть всегда на связи. В моей работе есть и часть психологии, потому что я должна знать всё и обо всём, всё, что происходит с артистами. А, как известно, с артистами происходит именно всё. И поэтому я должна знать, почему у них сегодня нет настроения. И ещё в мои обязанности входит составление репертуара и репетиций, графика репетиций. Репертуар — это вот, если вы видели афишу, у нас висит сводная, вот это репертуар театра на месяц, да. И я занимаюсь составлением этого репертуара. Вот, это не очень просто, а куда сложнее составлять график репетиции. Вот. И хочу сказать, что это большое счастье работать в таком театре с вековой историей и находиться в общении с великими уже артистами и с начинающими молодыми актёрами. И это то место, где я духовно расту, потому что, чтобы стать личностью, для этого не хватит заучивания, да, каких-то умных фраз, прочтения книг. Ты должен расти духовно. И театр, он даёт тебе эту возможность. И я могу просто с полной уверенностью сказать, что когда бывает всякое с утра, ты можешь прийти без настроения, да, все мы люди, у нас происходят разные ситуации в жизни. Вот когда я захожу в театр, каким бы плохим ни было у меня утро, оно сразу становится хорошим, потому что тут необыкновенная аура. Издыруеит, абри акарантин ҳәа изышьҭоу аныҟаз, зегь аҩны ҳантәаз, шәара ихацшәыркит апроект ҿыц, арадиотеатр. Убри атәы ҳзеиҭаҳәа. Уи даара ибзианы ицаз ҳапроектоуп, арадиотеатр, иара иаҵанакуан алекциақәа. Раԥхьатәи алекциа даԥхьеит Нодар Виктор-иԥа Ҷанба, аԥсуа театр иазкны. Насгьы абри акарантин аналага, иаҳхәыцит, иҟаҳҵари, иара алшарагьы уиаҟара иҳамаӡамызт, уи актиорцәа ракәзар, аинтернет рымазар акәын, акомпиутерқәа рымазар акәын, иззылшоз, атехника змаз иҭарҩит ажәеинраалақәа. Ажәеинраалақәа, ишыжәдыруа еиԥш, зегьы бзиа ирбоит, аԥсуа поезиа хазыноуп. Нас ҳара ҳазвукорежиссиор иҟаиҵеит абри, абжьы аиҭеит, нас амузыка аҵаиҵеит, даара иԥшӡахеит. Дунеи аҿы еицырдыруа аплатформаҿы шьҭа абри уазыӡырҩыр улшоит. Исҳәар сҭахуп, азыӡырҩцәа рацәан, 300-ҩык инеиҳаны, уи ҳара ҳзы даара игәырӷьароуп. Арҭ амшқәа рзы атеатр аусзуҩцәа рҽазыҟарҵоит иаарласны иҟалараны иҟоу апремиера. Русура агьама ркхьеит, зегьы насыԥны ирыԥхьаӡоит аԥсуа театр аҿы аусуразы алшара ахьроуз. Ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Иахьазы абриоуп ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.